Хакасиязар Дагестан Республикадаң ӱнетін делегация кил парған. Олар ідӧк Ағбандағы дзюдонаң айғасчаң залда пол парыбысханнар. Оларның аразында дзюдоҷы, телекей чемпионы, чоннар аразындағы спорт узы Магомед Магомедов полған. Ол чиит спортсменнернең позының пай пілізінең ӱлескен. Пастап оолах-хызыҷахтарны аза холны тоғындырҷаң аймах кӧніктірістернең таныстырған. Позы даа оларнаң тиңнең тиңе иткен. Мында олғаннар ӧменең тудынып, аның соонҷа ідӧк тӧӧй идерге кӱстенгеннер. Полған на ла пӧзік устығ спортсменнең халбасха харасхан. Анаң итханны тоғындырып алғанда, спорт узы ол-пу мекелерҷе мастер-класстар пирген. Анзы чииттерні уламох хынина кирібіскен. Оолах-хызыҷахтар мында удур-тӧдір хабызып, уғаа хынып тастасханнар. Аалҷы дзюдоист хай піреелерінең ӱнетін кӱснең сынас турған. Анзы оларға улам тыыдынарға, маң пирбеске, читіре тудынарға кӧӧктірген. Тиктең нимес спортта чииттернің хылии тыыпча. Ағаа хоза Магомед Магомедов олғаннарны чахсы ӱгренерге, сағынған сағысты толдырарға хығырған. Позы ол спортта чидіглерге читкен дее полза, ӱс пӧзік ӱгредіг алып алған. Мындағ чылығ тоғазығлар пӱӱнгі хорылыстығ туста Россия чонын піріктіріп, ынағластырар пӧгіннең ӱнетін апарылчалар. Ідӧк аалҷы дзюдоист олғаннарны удур-тӧдір аарлазарға, пос туста тузалығ кирекнең айғазарға кӧстеен. Спортсменнер дее чапсых аалҷының танызып алғанына тың чӧпсінгеннер. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.